Nyob zoo na, tsoom phooj ywg na. Tag kis no ces kuv cab tus me nyuam nyuj no rov qab tuaj mus tso na. Muab kaw tau peb hnub no ces tsis noj zaub li. Thiab tus maum pem no los ib leeg ces rov qab cab tuaj mus tso nrog tus maum liab pem no. Coj tso nrog tus maum liab pem no kom tus maum liab pem no muaj khub na. Nws pheej mus nram liaj no. Maum liab ces cab los tau ntev ntev no. Tso ze tsis kam pais. Ces tsis muaj khub ces nws nyob nws ib leeg tau muaj plaub tsib hnub no tsis tau tuaj mus xyuas li thiab. Tuaj mus saib thiab cab niag phaw niag heev tuaj mus nrog. Nyob puag saum roob no ntshe cab tso kiag puag saum tus maum na. Ces kom ib ob xyoos ntxiv tso mam li cab los kaw. Tsis kam pais ntej thiab. Lawv ib tug nyob nrad no pheej rov qab pais nram lawv tus nrad. Kaw tau ob peb hnub no yuag kiag tab sis nws ho tsis tshua ntshai neeg. Noj cuab thoj na. Los xav noj txiv cuab thoj si. Cas kheev noj luaj li. Noj xov khaws txiv cuab thoj. Cov koj tsis paub li ne. Rub kom ntog no. Cov tos. Cab txog pem no tus maum mas tus maum tsis nqis li. Cab nce plas no puag saum lub laj saum puag pem. Ces kom ib ob xyoos ntxiv tso mam rov qab cab los. Los xyov lub caij no thaum uas ntuj qhua ntawd khiav khiav ces ntshe rov qab cab los. Lub caij ntuj qhua nyuj twm nyob nram liaj, tso nyuj tso twm rau nrad, nws paub paub kawg thiab. Lub caij ntuj qhua tso nyuj tso twm rau nrad ces pheej yuav khiav mus rau nram liaj nkaus thiab. Ces khiav mus nrad ces yuag yuag, yuag yuag ces lawv cab los plob lub caij ntawd thiab. Coj noj kav tsawv, tseem nyuam me me ces kaw los tsis tau sib nraus ces tsis tau xav kaw. Koj pheej muab koj qhov koj yaim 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 lwj na, tsis muab tshuaj pleev. Tej no muab twm tshem tag mas cav ntsuab xiab xiab, zaub mas hlav. Cab puag saud, tso nrog tus maum puag saud thiaj tsis khiav. Daig tes tsis txawj daws li, daig tes ces tig kiag, kom haj yam daig ntau. Daig tes daig taw, tsis tau muab lab ces tsis paub hwm hluas li. Tshem tes mas. Tshem tes tshem taw. Tig li koj tsis daig no. Daig ti nkaus qhov ntswg no. Tig li koj na. Ruam. Ti nkaus qhov ntswg na. Cov nyuj muab lab ces daig no ces tuag tau thiab. Ub, me nyuam yaus na, tub tsob txiv cuab thoj no txo poob pawg lug no. Tub muab txiav de tsis de, muab txiav poob pawg lug no. Tsob no kuv tseg chaw nyuj chaw twm. Tsis muaj tsob ntoo no ces chaws tsis laib nyuj laib twm li. Tseg khi nyuj khi twm chaws. Ntau plaws pub saum roob los, los nag xauv npo xwb, lwg mas tsis tsuag xwb. Ub, yog pom huab niab xwb thiab, nag mas tsis tsuag xwb. Nrhiav kom pom kiag niag maum liab los mam tso nrog lawm. Tam pliag khiav twg thiab ces tab tom muaj hauj lwm nrhiav ntag, muaj hauj lwm ua ntag. Zaj tiaj ces kuv, yog tias niam tsev tuaj muab luaj ua dog dig tag ces tsis tshua pom fab. Cov niag paus ntoo, cov niag uas tej tsob tej tsob no ces wb cia rau ntxoov, cia ntxoov cov zaub kom zaub ho mos thiab. Tawm hnub loj tuaj tsam pliag muab ntov tag ces ho tsis le ua ncej laj kab tej. Tsis pom maum nyuj hneev tshiab li na. Tsis maum nyuj tso ya twg los. Ub, tsis pom maum nyuj hneev tshiab li. Ntshai khiav li npaj twb khiav mus tim lawv thaj niag teb nplej tim no. Twb khiav mus tid sis lawv los lawv tsis pom, yus los yus tsis pom, tab sis lawv tias ob tug hneev loj tsawv mas ntxim li yog kuv ob tug phaw, wb thiaj li poob ib hnab nplej rau lawv thiab. Thaj niag teb puag tim no, lawv tias yog kuv ob tug, tab hais tias lawv puas pom no lawv tias lawv tsis pom thiab. Ua yus ntoo vau nrov vag puag tim no. Yus tsis pom lawv, lawv tsis pom, tab sis mas lawv hais tias ob tug hneev ces yog yus ob tug xwb no, tab sis mas wb tau los them ib hnab nplej rau lawv. Khav kawg los tsis pom niag maum. Coj tuaj muab khi qhov no nrhiav tsis pom niag maum ne. Ces niag maum twb khiav los. Muab khi no ces lawv cov lawv muab qab muab coj tso tim no na. Lawv cov lawv muab tso tim no yog puas nyob li. Ob hnub ib lawv tsis tso, lawv tsis tau tso, xav tias ntshe lawv tsis tso no. Cov niag maum lawv muab tso tim no lawm. Xav tias ntshe lawv tsis tso, coj tus tuaj ces ntshe nyaj yuav nyob no. Lawv tso cov sab tim no cas tsis pom niag maum li. Maum nyob puag nram no. Muab tso mus lawv niag heev los txog hauv. Muab daws mus seb nws puas kam sib khav tsam pliag yus pais tsev ces nws sib khav sib li qhov laj kab thiab. Seb nws puas sib khav thiab. Mus liab no cas nws cuab qus luaj. Txhob dhia vaj lawm. Pais kiag saum koj ntag lauj. Txhob dhia sab tom cov nplej. Cov nplej nyob sab tom. Ntsia nplej tsis ntsia koob li. Nyob tsam sib thab. Lawv tus phwj loj los nyob sab hauv thiab. Lawv tus phwj hauv phwj laus nyob nws tsis kam nrog. Tab sis ntshai tsam pais sab tom lawv cov nplej, loj kab sab tod lawv cov nplej. Tab twb tau kho loj kab los deg rau nyaj tsis ntshai. Cov nplej sab tim no. Tso lawv cov mom rau no thiab. Lawv cov mas coob kawg. Khiav pem qhov tiaj pem, mom koj txhob los hauv no na. Pais saum mus liab. Nce tau lawm saum. Cov khav daim pliag kuv muab qhib mus rau lawv niag hauv nrau tiag lauj. Lawv niag hauv no loj loj kub ntev ntev nkhaus nkhaus. Nim no peb ob niag coj coj cuab twb tsis yeej. No muaj hnub nyoog peb ob niag coj coj cuab, niag liab niag coj coj cuab twb tsis yeej. Muaj hnub nyoog sim neej nyuj me me, nyuj tsis loj. Ob xyoos ntxiv ces kuv tus no muab luam kiag xwb. Ob xyoos ntxiv kuv tus no tseem loj zog, tus no txha loj tes taw loj. Hmoob cov coob kawg, coob ces tib co yuag yuag, tsis muaj cov rog, tib co yuag yuag. Thaj nplej thaj saum no, thaj nplej thaj no, Hmoob ua laj kab ntawm cov nyuj no. Thaum no Hmoob hais tias Hmoob pom wb cov noj mas noj me ntsis hauv qhov ua hav tsawv hauv no, muaj muaj hneev taw hauv no. Ces peb muab saib zoo na ua cas yog lawv cov niag nyob lub tshav sab pem los. Lawv cov nyob tshav sab pem los tab sis tias tsis ua cas, ua teb ua ke ces nim no koj tsis pom kuv tsis pom los twb pom hneev nej pom ces wb ntxim na. Zoo thiaj li ua li yog wb ho siab loj siab zoo wb ho ntxim ib hnab los Hmoob nqa tes ua tsaug Hmoob, yog Hmoob tsis muaj ib lub mov noj li thiab. Thiaj ntxim ib hnab, Hmoob tsis kam tuaj thauj li thiab. Hmoob txaj muag tuaj thauj, txaj muag tuaj thauj kuv pais ntsib Hmoob ces twb tau muaj ib hlis tom qab, kuv mam mus ntsib Hmoob ces kuv mam hais rau Hmoob tias ua cas twb tham li ntawd cas tsis txawj tuaj thauj nplej li os, tsam nej tsis laib mov noj, nej tsis tuaj thauj nplej os. Hmoob mam tias mam li tuaj thauj, mam kom Hmoob tuaj thauj rau Hmoob noj. Ib tug tuaj nram hav liaj tuaj nyam nyam mas xauj ne, los tag. Ob no yog tsis yuag li. Txhob puab mus rau laj kab tej no. Tig zoo los sib hnia, sib hnia kom niag pem no ntshai xwb. Ho tsis los sib hnia ne. Dig laj kab, lawv laj kab puas ces koj mas qw na. Ntshai tsam pliag ob hnub tuaj nyob lawv hauv lawv cov hauv xwb. Lwm kav qhov nws yaim yaim nws tsis muaj tshuaj pleev. Sib thuv loj kab rub rau no xwb. Puas yog nyob tag kis tej mam qab tuaj saib xwb. Los los nag li. Tsis los nag loj loj, los nag xuj xuav xuj xuav. Niag maum no los ntshai thiab, ntshai niag phaw thiab. Tsam niag phaw muab aim thiab. Phaw npoj lem, niag npe tias ua niag npoj lem. Muab tso ces nws kuj nyob nws li no thiab. Tab sis los los nag npav khiav mus nkaum tej qab qab puas ntoo ua. Los los nag ces niag maum no los npav nkaum qab puas ntoo ua. Tam no ib hnub tag kis ib chim tej mam rov qab tuaj saib, ntshe ib chim tej ntshe rov qab tuaj saib, saib niag tes ntawd lwj kav pais nram liaj pais nqa qhov niag tshuaj puag nrad coj los pleev rau. Tsis pleev ces tsam pliag lwj kav loj ces haj yam kho nyuaj. Pleev thaum me no mas nws lwj kav me no thiaj tsis kho nyuaj, lwj kav loj tuaj ces kho nyuaj. Muab kaw txawm tsis noj zaub kiag mas muab tso no noj noj zaub, tab sis mas ntshai tsam khiav pem tim lawv cov thiab. Nws kuj nyob nws no xwb nyaj tsis ntshai thiab os. Los los xub xuav yuav cas mus nram liaj thiab. Ntsia ntsoov lawv cov puag tid thiab xyov. Nyaj nyob nyob ib ob hnub swm nyaj nws nyob twj ywm thiab. Ib ob hnub swm yog ib hnub yog tsis khiav ces nyob twj ywm, ib ob hnub yog khiav ces khiav ntag. Laj plob tshaj plaws. Xum muab kaw de me me zaub rau noj, de me zaub rau noj tsis khiav ces yus ho tsis muaj hauj lwm ua. Sawv ntxov tsuav me ntsis zaub rau noj, tsaus ntuj de zaub coj tsuav me ntsis rau noj no. Nej txhob khiav na maum laus na. Khiav thiab ces muab lab, lawv coj hluas lab lawm. Maum laus no zoo nkaus li tsis muaj me nyuam los muaj li, plab zam zim thiab nyaj muaj. Yog li. Tawg tsis txuj txev tas li. Muab lawv puag tom txhob zov zov laj kab, zov laj kab tsam kawg dhia puag tim thiab. Ib chim tej mam rov qab tuaj xauj ne. Maum laus no los ntsia ntsoov tid thiab. Los nag xuj xuav, pom huab niaj xwb. Nej nyob nej na, txhob khiav na. Khiav ces kuv nqa hlua tuaj ces nej muab nej lab kiag saum no ntag. Rau siab ntso noj zaub lawm. Pais lub pom huab niab ho, cuab fiv ntws ho. ໜໍ່ເກືອ. Niam cua fiv ntws xwb. Saum roob no muaj ib leeg pas hwv twm no ces twm tsis daj ces nws lam hau, nws pas hwv twm no ces lam nyob. Muaj dej saum no ces tsis kam nqis los puag nram tiaj puag nram lub niag liaj qub nrad li. Tshuav phab los tsis tau luaj. Ces nyuj muab mos peb hnub kom ib nyuag do zog kom li tuaj muab luaj. Yuav luaj los zaub tseem ntau thiab, raug zaub tag thiab, ho hlub zaub thiab. Tsis luaj los tsam fab thiab. Sab xis sab nraum no tsis tau luaj thiab. Sab no los muaj fab kawg li thiab. Fab kawg li thiab lauj. Luag hnub puav thiab lauj. Tej tiaj mas rho cav nplawm ces ib hnub tej ob hnub tej ces tag thiab. Pheem no kuv rho cav nplawm ces twb tsis ntev ne. Ntxhab ces nplawm ces lam nplawm, tas yog nplawm ib nyuag qeeb.